Bonjour et bienvenue dans ma chaîne et votre chaîne, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, je vous propose viande au poivron. Restez avec moi pour voir les ingrédients et la préparation. السلام أصدقائي، نتمنى تكونوا في أجمل الأحوال. هذا النهار نقدم لكم وصفة اللحم بالفلفل. خليكم معايا باش تشوفوا المقادير وطريقة التحضير. Donc pour les ingrédients de cette recette, j'aurai besoin de la viande rouge, j'ai 1 kg 200 g d'oignons. Et pour les épices, j'aurai besoin un petit peu de sel, poivre, curcuma, gingembre et paprika et un petit peu de persil sec. بالنسبه للمقادير ديال هذه الوصفه راح احتاج كيلو و200 غرام ديال اللحم، بصلتين. بالنسبه للبهارات او التوابل راح احتاج شويه ملح وابزار او فلفل اسود وخرقم او كركم وشويه تحميره او الفلفل الاحمر وشويه سكنجبير والمعدنوس اليابس. Dans une marmite, je vais mettre la viande في طنجره ندير اللحم. Ajoute l'oignon، راح اضيف البصل، اضيف شويه معدنوس. J'ajoute un petit peu de persil et je vais mettre une petite cuillère de sel. راح اضيف ملعقه صغيره ديال الملح دائما على حسب الرغبه. petite cuillère de gingembre، ملعقه صغيره ديال السكينجبير، بابريكا، تحميره او الفلفل الاحمر الحلو، خرقم او كركم الكركمه et la moitié de petite cuillère de poivre ونصف ملعقه صغيره ديال الفلفله او الابزار. 4 cuillères à soupe d'huile d'olive و4 ملاعق كبار ديال زيت الزيتون. نخلط الكل، جو ميلونج تو. Et je mets la marmite sur un feu d'eau وندير الطنجرة على نار هادئة. Et pour la deuxième étape, j'aurai besoin à peu près 500 g de sauce tomate. Et j'aurai besoin aussi un mélange de poivrons rouge, vert et jaune que j'ai grillé et nettoyé et coupé et de goustaille. بالنسبة للمقادير ديال المرحلة الثانية راح احتاج صلصة طماطم، عندي 500 غرام ديال صلصه الطماطم والفلفل من بعد ما شويته ونقيته وقطعته. عندي فلفل احمر واخضر واصفر، تقدروا تستعملوا الاخضر لون واحد الى عندكم، وفصين ديال الثوم. Donc dans une poêle, je vais mettre le poivron. في مقله نضيف او نضع الفلفل. Et je vais mettre 4 cuillères à soupe mélangées entre huile de table et huile d'olive. وعندي 4 ملاعق كبار مخلطة ما بين زيت المائدة وزيت الزيتون. Vous pouvez diminuer la quantité d'huile si vous voulez. تقدروا تنقصوا من الزيت إلا حبيتوا. Et je vais mettre un petit peu de sel وراح أضيف شوية ملح. Je vais le mettre sur le feu وغادي نديره على النار. Ici j'ai le poivron sur le feu، عندي الفلفل على النار et à côté la viande. Donc, je laisse cuire doucement. Essayez de faire cuire doucement la viande sans ajouter l'eau. غادي نحاول نطيب اللحم على نار هادئة بدون إضافة الماء.
ابري جاجوت لا صوص طوماط. من بعد غادي نضيف صلصه الطماطم وراح اضيف الثوم ايضا. جو في اجوتي لاي je laisse sur le feu. Regardez, il a jeté l'eau sans ajouter l'eau. ما زدناش الماء مع انها دارت الماء بما انها على نار هادئه. et je laisse jusqu'à la cuisson de la viande. وغادي نخليها طيب حتى يطيب لنا اللحم ديالنا. والفلفل ايضا. et je laisse cuire aussi le poivron. Après la cuisson, je vais mettre la viande dans le plat de tagine. من بعد الطهي غادي صحن التقديم غادي يكون طاجين. Et je vais mettre le poivron aussi. ونضيف الفلفل على الجوانب. Et voilà mes amis, ma recette pour aujourd'hui. Si vous avez bien aimé, n'hésitez pas à vous abonner à la chaîne, cliquez sur la cloche pour recevoir toutes les notifications. Et à bientôt avec une nouvelle vidéo. هذه هي وصفتي لليوم اصدقائي. اذا عجبتكم كالعاده الوصفه ما تنساوش تحطوا لايك، تشتركوا في قناتي وتضغطوا على الجرس باش يوصلكم كل جديد. والى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله.